KP along kijui kelangadim kasemarjia phan EM Madhuram lek thepen long ekiso Sangtilang so karbi rongasar aro ametu maikangni Pinyada pa birtalong penili sami dengmir kilingpi non birtang ton pen arju ponekta Lakha Crazy Langpher MSC constituency angkang chomna lang teng KP mati irrigation adolong kidingalong kijui kelangadim kasemarjia phan KACEM Madhuram lek theari dengpen long eke samasai kideng Kiramtang matijong ni phai hiniar ni katsa lang pheraru atum ahin pen chepatir piponti chomna lang teng KP mati irrigation adolong kidingalong kijui kelangadim mesen kasemarjia phan long e sompon Bangso dimalong kiramtang apora hutpen satami kijui kelangadim donangji pura matha ponsi KACEM Madhuram lek thepen chingki jethan ponlo La so teng pen pinyarnia bangke long e sompon lo Bangso hut katsa mepu robel milik pen kaningje pona tengke bangso habar along kijui kelangadim amatsi abi Lasi EM lek thia sang hopen chingki jethan ponsi long e sompon lo Lapen bangso picnic spot tang detlote te bokte rayatu kijui adim long pu pusi ningje pon Chomna sarpo lang teng KP along ekisong picnic spot along ekisong long tumang si tong lang kang sini ngapong kachoro parno lain lo litung langdame non bukuli angkang pi mande langpher angkang bangke kijui kelangadim ku bangke litung ke langsun to ho e pene mane kelang mi athai ke kapte ke avelo poltang te sabso mane picnic spot asan kichelon muchara dim poltang litung non makke da Popular Jamuna Brisha idea long hilo litung forkimo alam sabso langdam lo podang te la so area ke the kom se kom ta 360 plus bighas bakto thalong le area ba system in no bank ke to influx nangi bada re jok bank ke litung check and balance do nang kula si kama than kunta dolo je no bank ke litung hala ki ju thaita ki dure la pente litung long li tana check kom jela so hisab bang si theglo sinilitum katsalang pe consensi committee hin pen party piponsi nilitum ta benoton mass council back yen sa modern de kepens the meeting watching circle so mesen picnic spot selam na athip yen consi tini bang nilitum da jona deselo kado kagen nilitum song pen chenglo nilitum media person ka dolo la nilitum kaching hon benoton mass council yen aki hai semen ki tong pen pini long ke sambang ke pangcheng tong Bangso dimalong lapusana barsai rara phan ki pipona bangke misen alamlo lesi bangso picnic spot ke palang misen jia phan nilihin pen setami un an pen bor iponpo la pen tourism asai kam kelang bom EM retesting hia phan setami chuning riponsi kewangji surihini renkora pho inkora trok aninkana baha phan abangke bangso dima phanta budget ki biponji aphansi chuning riponpo pusi EM Madhuram lek thepen ningje pon Katsa Karbi Anglong Territorial Social Security Association na Langphera rotum kepatir pipon usi thetan nadak jumna sarpo mate la jumna bridge ado isi kijui kelangadim mate tourist spot lo mate picnic spot la bangso kepa development ponji pu kema thapon lang tuman ke chengsi lilinga klong pen ka churu pajiri lo e daili tum langpher ke langname loklo langte kijui ningarong chipi la pusona dim avela to nane langsun ta ho pini la pusona ave sino ladak le tum la jumna bridge late la jumna sarpo la so dim lo masapso itum picnic spot bunai me asi alang litum laso picnic spot along kepalang media pan alang litu ta kengkam nang siyo no si churu par no asi nilihin pen stami nada paching thur pondio phano bangke an bor idun po la pen chirab dum po la pen ya Karbi Anglong autonomous council along tourism EM pen paching na retesting hi sar pan stami ni di chuning ridam po alang ni jetu tourism EM hisab pen mo next 2025 hala so financial year long nada kami sabso tangka kepada yang konje panel di kacau ni pon padu pon po
News Report KTV News. United Christian Forum thi hek pen UCF ahin pen chepatir piponsi kedamtang matijong ni phai ECR ni West Karbi Anglong angkang hamren rong sopia long pen danglok umchera la pen langhem phi palong thom adimalong Advent Christmas talon pon Jisu kapejok pothepi en ponsi hamren rong sopia long kedo rong bong rong hang pathua klamalong langhem phi pathua klamalong la pen umchera pathua klamalong si Jisu Kristo amahang ke thegarni kethia phan kanghong katalon pangcheng pon Labangso Advent Christmas Catalona jai mek deng ponahun Jesus safe pu Matthew angdeng pi isi angdeng so inkoraisi along pensi athepi en ponlo hamren rong sopialong kadokave monduli inkora troxi umcheralong kadokave monduli crazy lapen langhem pialong satami ki ongdung a monduli tum chelang pensi mesen pen talon ponlo bangso hot hamren rong sopialong provincial bichar Believers Eastern Church, Dipu Mission Province Reverend Father Ruben Togbi ahin pensi arnamalam than ponlo. Lason thot si umcheralong Reverend Lukrong Phar lapen langhem pialong abangke Reverend Primingson Milik ahin pensi Clardak lapen Jumesian pen arnamalam than pon. Bangso kitalon ponahut hempu Jisu apan ke kroya rat do anmate denomination chipupera UCF angkang kedo ana ratatum ning karong pen Jisu Kristo amahang kethek kanghong mek aning cheparong chetong dunrinti. News Report KTV News. Matijong ni phai isi bhomkuru ani lakhakre troxy socheng dhenta constituency ke parlo sangti langso karbi ronga sarame pen chepatir piponsi mumding terang toklanga sai hem along rong rup ke paching thurjia phanpura rong troxy arong asaratum kaching rumame padopon bangso hud ronga raddo ansatami chetong dunsi traditional village development council ke sengamai ke pamanpon labangso melong alhisar poman pen parkup anglong arwame akongchun bang vidya singh lekthi kachitong dun along Siboram teron lapen sangti langso karbi rongasar arwame akongchun bangatum chetong dun bangso kaching rumame ke pado ponang kok lake rong troxy arada tumpen chethan chimum amaisi paman pon bangso hut methang arong rupen danglok methanga hemalong koson pensi kachipaklar ponji aphansi bangso melong jasimet RDTP pon lokusi ningji pon Lase hoklo pini nilitum labangso rong troxy asaratum Eklaivet ke dopen isi TBDC Jesengsi larong proxy arong sepaklar ponji labang so sai ke deng ponji aja kong che pherang ja phansi pini TBDC kenela da pilo puji kene momding terang arong LP school long si labang so mei padupon lo lasi kadove larong proxy arong sar penan parstame alang litum servan cap according jil tumhan cewan pensi pini kedon ri kedon sar pensi sangti langso TBDC akomiti tengpon lo lasi pini erang ke kote tu stame la bangso birta nang ke endun hekapot nang tumhan da choro lo lasi la bangso asai ke tengpon ke nilitu rong sar made kra tarbi rong sar la bangso diripia ahin pen pachini pon ateng sini tum sayang deng deng pon lo lasi nilitum karbi rong asara tum sitame menarong cecari calon kontek jiapan aja kongdo Bharat cari aron alolong ketok tak kedo lasto ateng sangthum ponsi ini lah sang tilang so rong proxy arong telang pet pensi ini isi traditional village council ad-hoc committee sing pondo la silang nitum labang so keja pon jipan mai pu mate chairman ben chenglok alang tum bang sir cap an abang tu pini chengwai pondo jadi la ansi pini nang nitum birta koke depan pini Socheng Dhenta pen Bharat Phangcho KTV News. Kedamtang matijong ni phai ECR ni hanjang lang solong ke chengsia pharman karbila medamai pamanpon. Ni hangdon suri long riamai pen chepatir pi ponsi hanjang lang solong kedo methanga sai hemalong ningkane segamai pi ke pamanpon. Bangso hut tu sesbar terang penja ponsi aluhi sampri kimi phangcho pensi aluhia tuma phan kapachini apor enpon
bangso melong aluhi sarpo manpen KACEM surjarong par kachetong dun along KLA kongchun bang liladhar teron KLA bidisar barimingti KLA bidisar joysing tokbi KCS dunmeipu humsing be KLA rap kongchun bang onteron kensing rongpi KACEM barim longkitimung pendanglok ki ongdungatum chetongdun Nepialam niching honchenam puathepi KNPNC bangso lamet lamchong pangcho jiaphan kachetong dun araratung pen chethan chimumpon elam ikile kibirlote lata isi kheta kibirang theklo pusi bangso melong pen lamthe jaipon isi kheyang thek pulote pindeng sumpot jutang jubat lun temodet kali lamet lamchong ta isi kheyang thek lesi lamet lamchong ki pangcho ta kinang sot lapen apor chipidun pen cherap chitomate RD ki pidun kinang sot puta chethan pon lasi piniamai abang ke jasmet pet labangso longria mai angkang rongria mai arlo kupusi ke claim ke dam ponthek jima lamet lamchong ko sonsi litum paching tur ponthek jima lapenan pars tame rong rup bithis tame labangso lamet lamchong karbi alam ansu se ke pachithang ponthek ji phansin litum claim ponji phansi ke bor ilo lapen labangso along ka doga bistame nang cherap chitodun bompu pusi nang cherap chitodun pu sining thelo ilitum alam amet lamachu kabir ti te gima aputhak nilitum chingwai chingsai chot kali nilitum eprang kebang thujilang apor hut RD ki pi thegi phan nilitum chiparai ponno lapen dakachetong kaduka be abang putuman sitame farman bang putum aning thir etpen monon pi ansu se ili toma lamet lamchong kabir tielong kicherap chituji afansi lam rai cherai poniglo kardo Karbia khe prekjama dimalong ke dotum mithang alam kache tengne mate ke thekte doan ke charli pen bor ipon kenang sot pu hai hui alam chethan pon rinti News report KTV News Pinia Berta ke lansi kangton pon iklo domi thak me kardo